Släppa. Tere hommikust! No sa vaatasid minuga koos praegu seda väikest kollaaži läbi 50 aasta. Pole parata. Oled sa ise ka rõõmus juhke selle üle? Vaata, see on paratamatus ja uhke olla. Mis tähendab uhke olla? Rõõmustada. See töö on tehtud ja kõik. No sa oled varem ka intervjuudes rääkinud, et sa kuidagi ei armasta seda kiirerolli või sa kuidagi väga ei taha sellest kiirerollist rääkida. Tead, see enese imetluse värk, see on, olgu ta nüüd kiir või Herakles, mis ma endast imetlen. Ma olen selle töö ära teinud nautige või vihake, aga see töö on tehtud, nii ta tuli, enam ei muuda midagi. Riina Hein teile on öelnud, et kui talle talve puhul helistati, siis ta oli alguses iga väga skeptiline, aga kohe jaa ei öelnud. No naine rääkis mehega. Minu puhul oli see, et mees rääkis mehega ja kui Ergo Kuld helistas, siis tema hääles oli see, et mees teab, mis mees teeb. Ja lisaks muidugi moraalne kohustus. Ta ütles, et teised kõik. No võibolla sel hetkel tal oli niisugune informatsioon, et tõesti teised kõik. Ja kui minnakse, siis no kuidas sa ütled, et ei, vaat nüüd mina ei tule. Kas see läheks siis, vaat on kahte sorti asjad, on läbirääkimised ja on kauplemine. Ja nendele tuleb vahe sisse teha. Mina ütlesin, et okei, teeme ära. Sa tead, mis sa teed, lähme. Kas see lugu on tore? Me ei pole seda talle filme läinud, see esiline astub alles veebruarikuuses. Sina oled juba stsenaariumit lugenud. Jaa, ma enne lugesin esimest varianti ja keelukesi teisestki ja nii edasi. See lugu on. Tegelikult on see lugu ennast väärt, sest kunagi aastakümnete, see ei ole põhjuendusega ka põhjus. Kunagi aastakümnete eest ma pakkusin ka välja enne talve tulekut vist ära Kruusemendile, et sellest võiks ju aretada välja teleseriaali läbi kõikide nende okupatsioonide ja muude värkide. Aga ega niisugusi mõtteid ju raha, kui sul raha pole, siis ole vaid. Oled sa ise muide vaadanud neid filme üle? Kas sa vaatad neid aegalt? Ei. Aga miks ma pean vaatama seda, mis ma näinud olen? Võibolla imetlema ennast, siis minema peegli ette. Leppa küll, sa oled tubli. No, vabandust. Mis su põhiosa ajast praegusel ajal võtab, kui see ei ole näitlemine? Mis see on? Tegelikult praegu on mul vaba aega rohkem kui kunagi varem. Sest juba tükk aega ei ole normaalseid uudiseid meie peavoolu meedias, on mingisugused ebamäärased, mitte just eriti intelligentsete inimeste antud hinnangud ühele või teisele nähtusele. No, ma läksin sellega peaaegu hulluks, aga siis sain piduri peale ja aastat 5-6 tagasi, võibolla 10 tagasi, loobusime pojaga suvel teleka vaatamisest. Tegu oli õige, sest siia maani me pole telekat vaadanud. No, saati. Nii, milleks, miks te loobusite? Mis see ajend oli? Kuidagi tekis ühine teatav vastikus. Mis meediat sa tarbid siis üldse? Üldiselt arvutist aega, et vaatan Aktuaalse kaamera algust, vaatan, kus tegelikult tegijatest on kahju, sügavalt kahju. Tulla reipalt ekraanile ja saada võibolla ise ka aru, millist jama saab pudru mulgu vahelt välja. Ja, no, vabandust, selle koha võib välja lõigata. Mis Eesti riigis sinu mõelest valesti on? Seda on kirjeldanud võibolla Voldemar Panso, Maailm Arlekiini kuues oli vist teose nimi ja seal ta kirjeldas Austraaliat. Ma võin pealkirja ka eksida muidugi praegu, aga need oli kaks õhukest ja kangesti kulunud raamatut, Känguru. Ja selle kohta ta ütleb, et kui üks asi on valesti kokku
paiku pandud, see ei saa hakata õigesti liikuma. See röögatud tagumik ja saba, see pisike pea, mida pole ollagi, nii käpakeseni, siis olksti. No ta ei saa ju mõistuse päraselt liikuda. Eks sama asi ole Eesti riigiga ka. Sellega on saneerida, ma pakkusin kunagi. Eesti riik on väga hullus seisus, sest siin lähevad sajad miljonid musta auku. Ja mitte keegi ei pane täheli, mis sa kergitad kulmu, võta minu pärast Nordica, võta Estonia Air. Ja siin tuleb meelde Hiina kõnekäänd või nali, et kas süüdlasi ei leitud, no siis nad on juba valitsuses. Miks sa ise ei lähe poliitikasse, et seda kõike parandada? Sellepärast, et mulle ei ole psühhopaatilist maniakaalsust tõusta võimule, imetleda ennast, kuulata võibolla õhtul oma kõnesid üle ja nii edasi. Mulle ei ole seda. Ma jääksin paremal juhul tausta jõuks, ma aitaksin kedagi, kellel võib mu abi vaja olla. Aga kui ei ole vaja, siis ei ole vaja. Siis on olud paras ja kui niisugused. Sa tegelikult ikkagi üritasid ühel hetkel ju poliitikasse minna, eks Eesti Vasakpartei vist oli selle nime, eks? Jah. Ja noh, oleks võinud ka. Aga miks siis see partei ei oleks sellel samal istungil tegelikult pidulikult kärvanud? See vist oli, sa soovisid ka kuidagi selle juhtimisteks üle võtta, mis ei õnnestunud ja siis sa ütlesid, et... Ja. No ma ei tea, mis sa teeksid teisiti, kui sa valitsuses oleksid? Keelaksin põhimõtteliselt ei laseks kritiseerida, läheks rohkem diktatuuri peale. Diktatuur ja türannia on kaks erinevat asja. Diktaator määrab suuna, ütleb, kuhu me minema hakkame. Mitte ei kiskle sellepärast, kas mingisugune minister andis allkirja kolmandal või neljandal kuupäeval, ta on peaaegu mõrtsukas, sest keegi ei tea, millal ta selle allkirja andis. Niisugune kamara jora tuleb ära lõpetada. Me näeme praegu mingisugust hullumeelsete karjeristide kismat, mille üht poolt kiidab peavoolumeedia taevani ja teist nimetab vaata, et mõrtsukaks. Aga kes tööd teeb, kes seda riigis toimivaid mehanisme käigus hoiab. Sa ei usu üldse sellesse Eesti riiki, kus sa elad praegu? Vaata, siin on küsimus, mis asi on Eesti riik? Demokraatlik? Väidetavalt, ja mis tähendab Euroopa moodi, tähendab, me ei ole enda moodi, me oleme Euroopa moodi, me oleme NATO moodi, me oleme kurat teab kelle moodi. Kes on meie moodi? Kes me oleme, mida me tahame siin oma ajaloolisel asualal. Seda ei ole ju paika pandud. No ja me peame ju mõtlema, et kõik see jama toimub järel tuleva põlvkonna pilgual, kes teavad, et kui sa tahad olla suur ja edukas, siis ka vingu iga asja pärast peasi, et tööd ei pea tegema. Margus Teinas ja veel sa räägid praegu sellist nagu mässulist juttu ikka ja me teame, et sa suvel tõlkisid ühe väga mässulise raamatu. Mein Kampf. Jah. Jah. Selles raamatus ei ole mitte midagi õudset. Selle raamatu teatud lõigud võiksid olla õppematerjalid, kuidas mõista riikide välispoliitikat. Seal on palju, no ta on lihtne. Alati võib ju muidugi peavoolu meedias öelda, et ta on naiivne ja lollakas. Aga seal, no muidugi Hitler ajab ka palju siit asju segi, aga me ei, vaatame, millal ta selle kirjutas, millal ta otsis põhjuseid, miks saksakeelsete inimestega on nii nagu on. Sellest on tohutu palju aega mööda läinud. Selle ajal olid teised olud. See, kuidas ta hindas näiteks esimese maailmasõja lõpetamist. Me võime ju muidugi koolis öelda, et see ei ole nii, aga kui see oli nii,
suured reetmised, rahad, inimeste ära ostmised. Kui patriotism tallati jalge alla. Kas sa kiidad praegu Adolf Hitleri seisukohti ja tema raamatut? Ma kiidan raamatus kirjeldatud Hitleri seisukohad. Vaat seisukoht on see, mis tekib teatud olude tulemusel ja nõuab olukorra lahendamist. Jah, Hitleril on seal julmi ütlemisi, aga need ei pruugi olla valed. No, ma ei mäleta, kes ütles, aga keegi ütles, et tõde teeb vabaks, aga kõigepealt ta tapab su. No, Hitler on massimõrvareks. Hitler, kui me vaatame, mida ütles USA välisminister Baker tema kohta, saksakeelses väljaandes, no see oli umbes nii, et me tegime Hitlerist monstrumi, koletise ja me ei saa seda ju nüüd tagasi võtta. Me ei saa ju tunnistada, et maailmasõda oli majanduslik preventiivabinõu. No muidugi selle eksemplari leidmine on suur kunst, aga seda on tsiteeritud väga mitmel pool. Kus juures ikka jah, sõna sõnalt niimoodi, no, kui võrrelda. No sa avalikult tegelikult sa ei ole ka nagu peitnud seda, et me teame, et Nõmme Raadio stuudios või oleme näinud, et on sul Hitleri pildid väljas on... on jaa, just... korraga hakkas tulema ja tuli ja tuli ja ma... Aga sa ei pea ju... nüüd ju välja panema, eks? Sa ei pea nüüd nagu kuidagi lähtavale panema. No ma ei pea ju neid peitma. Aga kui sa paned välja, siis see tähendaks nagu sa imetleksid teda või sul läheks see korda või see... Mõistad? Anu, kas sul kodus lilli on? On. Kas sul on juhuslikult seal ka mõni lill, mis sulle väga ei meeldi? Sa panid ta ju välja, sa ei visanud teda prügikasti. Miks me ei tohi vaadata teatud tegelasi ajaloos? Ja miks samasugune massimõrvar Napoleon käis Moskvani välja, põletas Moskva maha või mis ta seal tegi, aga selles on ka palju kahtlast. No miks tema on siis? Miks? 1812. aasta sõjakohta on võidu medalid, ühel pool on Kutuusov, teisel pool on Napoleon. Mis toimub? Ja nüüd korraga tead, see läks jälle sinna kohta, nagu ta läks Hitler. Korras, ükskõik millest sa räägid meie poliitikas, kui asi läheb teravamaks, mulle tulevad silme ette teatavad pruunid särgid, ütleb kutsikas. Kes ei teagi, mida see lause tähendab. Ei, ma ei ole tige, mu pülts on sama kiire. Hea Margus, mis Eestis hästi on? Mis su ümbritsevas elus hästi on? Ma ei tahaks nüüd siin öelda nii, et pärast öeldakse, et ütles halvasti. Ei, hästi on see, et siin on veel elujõulisi inimesi. Mis sulle rõõmu teeb praeguses elus? Vaata, see on peaaegu sama küsimus. Mis on õnn? Õnn on see, kui sa ei märka, et sa elad. Kui kõik on täpselt nii korras, võibolla, noh, sa hakkad nüüd otsima ja tajud ära, millal sa oled õnnelik, ei märka, et sa elad. Kõik on korras, ei ole mingeid jamasid. Sa lähed sinna, lähed tänna, sööd seda, teed teist, vaatad päikest või seda, kuidas sajab. Aga rõõmu, tegelikult... Võibolla see, kui vabandust, aga keegi saab suurest sitast välja aidatud. Et hea inimene ei lähe tõbraste pärast kaotsi. On sul selliseid päästeaktsioone käsil? Kes seda teab? Asjad liiguvad ja ega sa ise enne aru ei saa, kui on põmm tulemus. Pihus ja kõik. Margus, veebruari teises pooles on talvefilmi esilinastus. Kas sa ja, oled... pidi 4. kuupäev olema, see jäi mulle meelde. Oled sa seal kohal? Ma ei saa niisuguse asju lubada. Kõik sõltub oludest, ütleme niimoodi. Kui seal peaks olema eriline,
nagu vanasti öeldi, kirbud sirkus, siis ma eelistaksin seal mitte olla. Kirbusirkuseks sa pead seda, et tehakse pilte, on punane vaip. Ei, las see jääda minu teada. On hullemaid sigadusi. Aga sa vaatad kindlasti selle filmi ära, eks? Karta on, et mingil hetkel ma olen sunnitud. Aitäh, et sa täna hommikul, Margus, meile külla tulid ja veidikene oma maailmast ja oma tegemistest kõnelesid. Aitäh, Anu, et kutsusid ja mine tea, äkki kohtume kuskil veel.